Now, abantu abathwele, these are the signs. They'll have more than 3 wives, which is isithembu. One of them must not have kids. Because the snake is eating the womb. Like that guy from Durban, man. Musa. Molweni, ndinamkela kuMamgobhozi TV. Kule video sizothetha ngotata uMusa Mseleku kunye nempumelelo yakhe kunye nee-rumors eziye zithethwe ke ngabantu on social media besithi uthwele ngenxa yoba ke ekhangeleka njengomntu onemali. Kwakhona ke ngoku nalapha ku-YouTube kwi-comment section niyayibhala kakhulu loo nto leyo uba uthwele, ingakumbi ke ngoku ngenxa yento eyenzeka ku-season 7 episode 11 apho besimbona ke kunye noonyana bakhe esenza umsebenzi woba ebabeka as abantu abazawuphatha izinto ezidibene nedlozi phakathi kwekhaya. Bathi abantu hayi bebathwalisa. Into eyenzekayo ke, utata uMusa Mseleku wazalwa ngo-1975, ezalwa kumama wakhe uNomathemba Joyce Mseleku kunye nosista wakhe uNompumelelo. UNompumelelo ke ungomncinci. Into eyenzekayo ke, uthi utata uMusa Mseleku xa ebalisa ibali lakhe loba yena wadibana njani nempumelelo, uthi ke umamakhe wagula esesesikolweni. Emveni koba umamakhe egulile, wathi ke ngoku ephangela kuKhozi FM, wava uba umamakhe ugula kakhulu, to a point that ude wawa caba esiya emsebenzini, waqonda makhe agoduke. Wathi xa esiya kokwabo wafika umamakhe egula kakhulu, wafumaniseka uba akanaye nomntu womjonga, so wayeka uphangela. Uthi ke phaa eKhozini wayengaqeshwanga permanent, so wayeka umsebenzi wajonga umamakhe. Uthi umamakhe wayegula engakwazi nozivasa, engakwazi noziyela ngasese, emenza yonke into. Uthi ngexesha ke umamakhe wayemjonga, wayesithi xa emvasa akhale umamakhe athi, nyana wam, kodwa soze uphinde usokole. Uthi ke yena ke kwakunzima, engakwazi nokhala phambi komamakhe, waye aphume phandle akhale, ngoba umamakhe xa embona ekhala wayengazomvumela uba amvase. Kwenzeka ke umamakhe wasweleka nge-30th kaOkthobha ngo-1999. Uthi ke yena wafumana iintsikelelo ngelaa xesha wayevasa umamakhe embona ehambaze. So ke ngoku impumelelo yakhe isuka kuloo nto leyo, umamakhe waye wamblessa, and then ke ngoku yiloo nto neemoto zakhe ezibhalile "Thanks Ma", ubonga umamakhe, ngoba ukholelwa ukuba uphumelele ngohlobo aphumelele ngalo nje ngenxa yoba wonga umamakhe. Yonke ke into enditsho kule video, guys, ayisuki kum, isuka emlonyeni wakhe ku-season 1 episode 1 xa wayethethe oonyana bakhe wababalisela ibali lakhe nokuba kutheni le nto iimoto zakhe zibhalwe "Thanks Ma". Inkosi kakhulu ke ngokuthi nibukele le video. Ndiyanicela ke nani nikhomente uba nicinga ntoni ngayo. UMamgobhozi uyanibona kwividiyo elandelayo. Bye.